لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 636 sinan xasiɲeru Rajab saban pana, lenki alxamsa ŋuro, o wa 11 ndi. Miladiya 2015 sinan xasu naxata, lenko wa xa 29 ndi. الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة السير إلى الله والدار الآخرة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر آل السعد رحمه الله. Lenko wa darsu 16 ndi. Baytan kanu 14 be a ga diriti i kitaben di, ken ga ni manzumatu manhajil haqq, o wa kuɲa sharhun noxon di. Allamatu Sa'di rahimahullah: وكن ذاكرا لله في كل حالة، فليس لذكر الله وقت مقيد. فذكر إله العرش سرا ومعلنا يزيل الشقا والهم عنك ويطرد، ويجلب للخيرات دنيا وآجلا، وإن يأتك الوسواس يوما يشرد. فقد أخبر المختار يوما لصحبه بأن كثير الذكر في السبق مفرد، ووصى معاذا يستعين إلهه على ذكره والشكر بالحسن يعبد. Idan ken kota o siginda ke yi, o da faydanu tummi me xara ku noxon di. Lenki o ga girindana noqu be ken ni Allamatu Sa'di hay sene hotana kamma. Nanti: الذكر يخفف أعمال الشرائع. Kebe ga ni Allan pinkonŋe ŋa, awa, sere an gollun ŋa, awa kun newundini seren kamma. Allan pinkonŋen xaxa, ويسعد, awa manini, awa wulaliŋintaxun xaxa, awa ken ɲana seren dangani. Sere be ga ni Allan pinkonŋe ɲana xoni. Sahih. Sere su sere an gollun ga xotan maxa, Allan pinkonŋe lejimi. I wa newunan dangani. Allamatu Sa'di ti, baytan kanu hilli di: وأوصى لشخص قد أتى لنصيحة وقد كان في حمل الشرائع يجهد. Nuskha be ga kun maxa يجهد. Na ya ke ɲa maniya damman. يجهد ke an pawlanta. بألا يزل رطبا لسانك هذه. Nuskha be ga maxa بألم. بألا ke ni leslinŋa. تعين على كل الأمور وتسعد. إذن يجهد قد إلا كتا يجهد. بألم قد إلا كتا بألا. وأوصى لشخص قد أتى لنصيحة وقد كان في حمل الشرائع يجهد، بألا يزل رطبا لسانك هذه تعين على كل الأمور وتسعد. إذن Allamatu Sa'di ti: وأوصى, fare عليه الصلاة والسلام, a da wasiye ɲa, لشخص, hadamarenme dangani, mana sere dangani, قد أتى, ken kamalli, لنصيحة, noxudun xullaxu muren dangani faren ŋa عليه الصلاة والسلام. وقد كان, bati ken kamaŋa a ɲi, mana haqiqa ken kamaŋa a ɲi, في حمل الشرائع, sharanu liginden di, يجهد, a ga tampini, mana sharanu liginden ŋa, ken xota kaman kamma, a ri a wa noxudun xullaxun ŋa, a wa ken murunu faren ŋa, عليه الصلاة والسلام. Ke faren ŋo sadangani timaniya, بألا يزل رطبا لسانك هذه، بألا يزل, nanti a maxa giri, رطبا, a xaye ga ni mani maxa giri, لسانك, an nenen ŋa. Yani takdimun do ta'khir sugen moxon da, بألا يزل لسانك, maka yati, an nenen na maxa giri, رطبا, a xaye ga ni ti Allan pinkonŋen ŋa. Sahih, walakin sugen moxon da, takdimun do ta'khir ndabari, بألا يزل, a maxa giri, رطبا, a xaye, mani maxa giri, لسانك, an nenen ŋa. هذه, kebe hay kene ke ya kanna, mana ke noxudun xullaxu be faren ga ra kini ke sahaba ya. Sahih, maxa ti هذه andan ke nene de ay, هذه ke noxudu, هذه النصيحة. Ke noxudun xullaxu be hay kene ke faren ga ra kini, tu'inu, ke wa demande ɲaana, ala kulli al-umuri, hinun cu su ko humanten kamma. Ho ga ni sariyan piyayi, a do sariyan pi ga yi ti ke be a ga da Alla sami a ga xotan kamma, Allan pinkon ŋa ɲa a wa n demana kamma. Sahih. Wa tus'idu, a wa wula liŋintaxun xa ga ɲaana. Ke nuxudun xullaxu be hay kene key, a wa ma ɲaana, a wa wula liŋintaxun xa ɲaana kamandaŋani. Sahih. Tas'adu hede, tus'idu, a wa wula liŋintaxun ɲaana kamandaŋani. Sahih. Idan ay gonun tanga wula liŋintaxun. Taban an da wula liŋintaxun, mani n da wula liŋintaxun kinay. Nuxudun xullaxu ke an da wula liŋintaxun kinay. Na jikki abiyatun ku hami. I hami. Idan i sharhun ŋa o dangaye, ken kota. Fare alayhi salatu wassalam, kebe Imam Tirmidhi da hilla, Imam Ahmad ga da hilla Musnadun di, Imam Ahmad ti, حدثنا علي بن عياش، حدثنا حسان بن نوح، عن عمرو بن قيس، عن عبد الله بن بسر، قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم أعرابيان، فقال أحدهما: من خير الرجال يا محمد؟ عليه الصلاة والسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من طال عمره وحسن عمله. وقال الآخر: إن الشرائع للإسلام قد كثرت علينا، فباب نتمسك به جامع. قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Idan o dangi ke Imam Ahmad do Tirmidhi da tanangara hilla, nanti farenga alayhi salatu wassalam, hadithan Abdullah bin Busr ga da kebe hilla, gundugan ko hilli ri katta farenga alayhi salatu wassalam. Ku gundugan ko hilli i ho da tirindi nden dabar ho hananti ke farenda alayhi salatu wassalam, ko hanu soron po sirenga ke farenti, serebe a wungilo a gollun xa ga suro. A da wugillen kita Allan batten kamma ke kama ŋa mani a gelli soron po sirenga. Idan a mafhumun ni kannan xa ga serebe wunga gilo a gollun ga bono ke a gelli soron po burenga. A di garama jigen. Idan silami wugillenga, silami nan xawa na tana khairin kamma. Ken ɲan tuwano nga to maxa tay arna wugille kino kundu ŋonti kamma arna wugille kino Allan batiyen kamma. Warna nga ngana gilo a ga ma gilo Allan batiyen kamma ho an kappan junubunga. Ho ga kappan junubunga moxo be ho kappan ɲanga xaten xay ken ɲa moxo di. Hillandin ti ke faren dangana alayhi salatu wassalam, a ti silamaxun ceranunga kun gabo o kamma, yani gabo kamma, o wa mundanna noxudun xullaxu ɲo dangani, hoya kebe go de mano giwtu, amanan peti, nanti a kaman na ndamuru faren maxana, honu xenundi baki kamma, la, mana ni kannan xaxana noxudun xullaxu kiniya, kebe gi kunde mana, i ga sariyanu kutu, i wuten noxu lementaxu ŋidi, xa i gabe kamma la samme ŋiya. Ke fare, i go keti ke fare ndangane, a ti laqe ko yo ga tigitindin tiga laqe ya, laqe kebe ga ni ka humandana nga khairin cusu ko humantenda. Ke faren ti, an nene nga kenta gilli a xaye gelli Allan pinkongenga. Mana ni kannan xaxay, nafu ke bi mana nahayu. Mana an nene na maxa giri a xaye nga ni ti Allan pinkongenga. Mana ni kannan xaxay, Allan pinkongenga bondi. Sere so anga Allan pinkongenga bondini, sare an gollunga ne onan kamma. Xa sere be ganta Allan pinkongenga bondini, sere an gollunga intano na kaman kamma. Xa hayna Allan pinkongano nga, an ga na ti wurdun calle nga, yeni samandano nga kenga. An ga na ti sumen xa kendi, yeni samandano nga kendo. An ga na ti sumpu sonde, yeni samandano nga. An ga na ti xarangen xa, yeni samandano nga. Kubenu ga Allan pinkongen konni ti gaboyenga. Sahih. Idan hadamarenmen na ɲi haxati su an ga Allan pinkonge ɲaɲana. An ken da nan payindi Samat ibn Baz na rahmatullah alayh, a do Ibn Taymin na rahimahullah. Soro benu di ga tere dome, i ti inda kira terende, terenden tampe ka hini ku ŋu ndaga nga ku gani fonnan xaw ɲe. I ga na saxu nan xenxe fonnan xaw ku do hirinde nga ne hame haxatin be. Ken da ɲi ku n xaso i ku nga gilli do wurdu nafila nga me. Sahih. Idan, Allan pinkonŋe sere su an ga yi, awa an de mana sere an gollunŋu tendangani. Idan, Allamatu Saadi a hay ga da ke fayida konere. Nanti Allan pinkonŋe nga, awa seren de mana sere an gollun xaxa wutunden dangani, saga ken palle, awa ɲana sabu na seren ŋula lingintaxu xaxa di. A hami? On daga hotana di? Sahih. Wa awsa, faren ŋo li shakhsin, sere dangani, qad ata, ken cereri, li nasihatin, nuxudun xullaxun murundana dangani. وقد كان, haqiqa ken kama ŋa a ɲi, في حمل الشرائع, shari'anu liginden di, يجهد, a ga tampini. Ke faren ŋo sitimaniya, بألا يزل, a maxa giri رطبا, a xaye لسانك, an nenen ŋa. A maxa giri a xaye ga ni timaniya, mana ti a lampinkonŋen ŋa. Ke faren ti Allamatu Sa'di ti, هذه, ke nuxudun xullaxu be hakene ke, faren ga ra kini عليه الصلاة والسلام, تعين, a wa demande ɲaana, الإعانة على كل الأمور, hinun cu su ka humanten kamma, وتسعد, a wa manini, a wa wula liŋintaxoyen xa ga ɲaana i kamandaŋani, gelli hu be nda nuxudun xullaxu ke wutu, ken ni kannan xa ga yi, haxatu sanna tun toxa lampinkonŋe ɲaana. A hay ndo ga kayinde ke do mana mana ke be susu ka humanten ŋa. To ano ɲugoti, a ta a wa se a lampinkonŋen daŋani sere ga n xa du sugulana tay. A ga n kisini digan paraminto do kayindu benu ya. War na ŋa na lampinkonŋen ŋa hatin be xoni kayinden ta kendi. Maxancende wa kendi wa digan paramun ta kendi wa a ti ke bane wa sa lampinkonŋen daŋani qima do darje. Sahih. Idan fayda segundi gelli ko abiyatuniya. A da ɲo da ke xa xara, ken na الذكر غرس في الجنة. Ke be ga na lampinkonŋen ŋa, a ni maniya lelundi itte a ni ken ŋa arjanna noxondi. Nan toxa lampinkonŋen konni, itte wa lelu nan daŋani minna, an arjannan kan noxondi. Alla ga na ken ɲo daŋani. Allamatu Sa'di ti, وأخبر أن الذكر غرس لأهله بجنات عدن والمسكن تمهد. وأخبر, ke faren da xibarinden ɲa, أن الذكر, nanti a lampinkonŋen ŋa, غرس, ken ni lelundi ayi, mana nda ti lelunde, lelundi ho. Sahih, mana غارس. Ken ni lelundi ho yayi, لأهله, i dunkonun daŋani. A ga na ti lelunde, mana lelundi ho ani, yani mubalaga, a xoy sasa ko an ga tini فلان عادل, ana lahadi, wa na ti kam moxo عادل. Sahih. Yani, ay meni maniya, ay men, لقول فاصل. Lesolini kannan xa ga yi, لقول فاصل. Xa na mubalaga ɲa xo, ay me a ga ni hatan pance ke ya, إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إذن غرس, a ken ni lelundi, a mana lelundi ho ani, لأهله, i dunken daŋani, بجنات عدن, ti taxen do dume ŋa arjannan kanun ŋa, والمساكن, a do taxu dingiranun xa ga, تمهد, kun ka moxon ŋa sirono ti a lampinkonŋen ŋa. تمهد أي تعد وتهيأ وتزين وتجمل. إذن تمهد a manan petere bambado ya walla bahinda a manan ni kannan xa ga yi. Ken ya taxu dingiranun xa ga arjanna noxondi. تمهد, kun ka moxon ŋa sirono ti a lampinkonŋen ŋa. Yani an taxu dingira arjanna noxondi, Rabbul Alamina, a wa ken moxon curondini an da ti a lampinkonŋen ŋa. A da ɲo da ke xa xara, ken kota hadithanun noxon. Haditha ke boga ti Imam Tirmidhi da hilla. حدثنا عبد الله بن أبي زياد، حدثنا سيار، حدثنا عبد الواحد بن زياد، عن عبد الرحمن بن إسحاق، عن القاسم بن عبد الرحمن، عن أبيه، عن ابن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي، فقال: يا محمد، عليه الصلاة والسلام، أقرئ أمتك مني السلام، وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Ibn Mas'ud ti faren ti alayhi salatu wassalam, i da Ibrahim gemmallen maxu, kota ke be ga da Urdun terende ɲa ti ya. A ti i da ŋa ni ya Muhammad alayhi salatu wassalam, n ku ɲinden ŋa ken xara nan giri gellin ke yi katta ŋummaton ŋa. An ni xibari nanti arjanna a sejuron ŋa kuncen ne ɲa ni, a jin xa ga kellinŋa ɲa ni, ji xa ga centanon ŋa. Biran kulli duron xa ni, a lelundi honni kannan xa ga lampinkonŋe, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Idan, an ga munda an arjannan kan xa ga ɲambe, taxu dingaron nan curan dangana an arjannan kan xa ga, a na wurgintaxun kita gelli tendo tana, alayka bi dhikrillah, awan kan mati maniya a lampinkonŋe ŋa. A yare hadisa tana di, hara arjanna o me kan mati maniya, ti a lampinkonŋen xa ga yi. Arjannan kanun ŋa me kamma kamma, a lampinkonŋen ni saba no arjannan kanun ŋa na kunce gandi dinan tameya. Hadisa li Sunanu Tirmidhi ga kebe hilla Abu Isa ti, حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري وأبو نعيم عن سفيان عن عاصم بن أبي النجود عن زر عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال، يعني لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. Idan ke hadisa be hay kene ke ya, fare alayhi salatu wassalam a ti, i wa tini Qur'ana xaranŋanan dangani qiyaman kota, xara an nan cege kammun ŋa. Nxa xara kam moxo, xara ko duna da an ga ɲa xarana moxon be. An ga ɲa xarana a ti gaboyen ɲa duna di, idan an cegen xa ga wurugini. An ga ma ga xarana ti gaboyen xa ga, idan an cegen ŋa an xaranŋen la ɲaran. Sahih, an ɲan xa dingiran na minna, an ga aya lagare be an ga ɲa xarana. Idan sere be ga Qur'ana gaben xarana, tawhidi ŋa maxa arjannan ka, ken ŋa gilono, yana sankanco ŋa gilono, dinan tanken be ga nta xarana. Sere be ga ɲi sine muma, a na hizi bane a xarana, a ro ke be xasu su a ga yanqandini, walla xasu su a ga yanqandini ta hillo, walla sine su a ga yanqandini, a dan ke hizbi gume ra nta ɲorono. Idan ken ɲa ni, haula yadhakuna ala nnas. Ku benu hakene ke, i ga rudu kinne ke haynan coyi soron ŋa. I haynan coyi soron ŋa. Qur'an, a xaranŋen gabondi. Ay, sere be ga na ra ken ga n jawadi, façon ŋa ntaxun ŋa kende. Sere be ga na yata'atta, ke be ga, a ga tigi ti xa noxondi, ken kaman xa ga, a ga tigi ti ke su ɲaana, baraje ɲaana dangani ken noxondi. Misale dan ke ŋa na i tini, inna alladhina kafaru, an ga tigi ti ke inna, inna alladhina, baraje ŋa an dangana an danke tigi ti ke di. Idan bone an ta kendi. Ko hay soyini soron ŋa, yirdun pay kono wa kinna ŋa kota saxara ke haqqe, alxamsa saxara ke haqqe, juma su xada me ɲi kundu. A karta ti wa xarondina arjanna di, a barajen ni kiya di, da kine kuɲa di, da kine kiya di. Sasa kumpin toxonon ŋa, wonda ga yaxarantan xibaren ŋa. Ke hay ke faren digame ɲa ga konni sahabanun da. Ku benu ga dan ken batte, an ti munde me haqiqa da, an na di kittu du honye. I ga honne ke be kinna ŋa, an na do kenye. Ke be gi kapalle mumunda, ken ni fare ɲa alayhi salatu wassalam, a ma yirdu koni da ke be gan xawa koni alxamsa ndo juman nellen ŋa, walla ke be gan xawa taxunu, walla ke be a ra nta koni ma duran korosu do mana mana no an xobo. Ke fare nda mani koni ra alayhi salatu wassalam, a wa koni Qur'ana xaranŋanan dangani qiyaman kota, Qur'ana xarannan cege kammun ŋa, an ga Qur'ana xarana moxon be, an cegene kammun ŋa ken ɲa moxo, a xara xo duna danga ɲa xarana moxon be. Yani telengon taxu ɲaana no ŋa, ke be ga ɲi a ga nta xarana moxo sir duna di, ke la nta daga na tiya xarana qiyaman kota, a ga segene kammun di dinan ta ke be ga kane, telengon taxu ɲaana no ŋa. Idan an Qur'anan xaranŋen ga kempe aya lagare be ya, an arjannan kan xa kempe nere ɲi. Idan an ken be xasu su an ga Qur'ana yanqandini xa, walla xasu yilli su, walla sine ɲimme da an ga yanqandi ta bane, xeeri ɲaani ke su ya, sere ko a di, a ra sino mani me ɲaana nta Qur'ana yanqandini. Sahih? Idan yere be hay kene ke ya, arjannan kan ŋurgen xa ga, Allan pinko ŋa, Qur'anan xaranŋe ni Allan pinko ŋa ɲa. Yani, i wa sagane xa, i wa soyini soron ŋa xa ga di ga ke be konni da, idha waqa'ati xara ta 40 wuro su, Yasini xara ta 10 do ke haqqe wuro su. Yani, billahi alaykum, an ke nan ŋuncu ɲaana idha waqa'ati do Yasini bana xaranŋe ŋa, Qur'ana kudde an kari baka ke maxa. Yani, i soyini soron ŋa, haqiqa ŋa ni ke be. Ku kitab lewun benu haqa maxa, idha waqa'ati façon ntaxun ni, kan ŋa na xarana korin talla gana de, an ta kontra, a su ni fanken duro ɲe. Tonŋun ta kudi, i lampunte ɲa ni me do tanun tiya. Sere su ga ti nan dangani wuro su Yasin xara ke haqqe danga kaman ŋa. Sere su ga ti nan na idha waqa'ati xara ke haqqe danga kaman ŋa. Qur'anu xara. Qur'an xara honno, honno, honno. Lenko hakkene noqu be, ma sere be menda bara. Qur'anan xaranŋe ŋa. Mangana bara. Honne ke be an ga xarana honne, honne ke kaseti be hakena de, xa hayne xaranŋa no ŋa no ŋa, honu wa lelendini, ko Khalilul Husayni, honu ga jawondini. Ke be xanne ŋa linga nda xara mo ŋa linga nda ŋani. An ga mundana sora be xara. An ga mundana sora be xara. Ken terin ka maxa mo siri, an ga na terin ka maxa mo siri. An xa to sagana de, an ga ho gabe hamina de. Walakin ken tan karindi nan nan daga katta xara mo ŋa de, warni Jibril da raga bakka Rabbul Alamin, taga honun kama ɲa maxa. Faren da raga Jibril ya, sahabanun da raga faren ŋa, tabiinun da raga ken ɲa moxo ni. An tan karindi an na Qur'ana raga bakka sere ya. Walakin a wande mana. A wande mana hi gabe ya. Idan, sere su ga ti nan na ŋa setu Qur'ana noxu wa na kutten toxono hay so i na ŋa. Maxa du hali ke ŋa de, wurosu ida waqati xarata 40, 40 bannaxu ɲa de. A ke ɲimme be ga xarana, manna ke maxa, honne ke be an ke ŋa kinne, a killun na ya kamma kota. An ga ma kinne su a watunu. Warna killun cuna ya kamma. Ida waqatin fi be hakene ke xa daga du tumandi ke ŋa. Ke Yasin xibaare be hakene ke xa daga du tumandi ke ŋa. Qur'ana mumancu su ko manten xaran ke ŋa soro 10 be tu, nawtu wanna sakata alam tara kayfa. To xa xarana honne honne xa maxa xempe ke ŋa de jide ɲaɲa. Anna ho ka hay honne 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 honne. Sahih. Idan ku benu hay kene ke, kuro kori do kori mbali intame kille, ku xaranŋen do kori do kori mbali intame kille ya. Illa tumey. Ahami. Idan ke ga ni na xaran moxonun do hoynu ɲa qimante. Saga ken palle wa soyini soron kamma hotane xa ga di na ti bannanu dangani. Ti i wa toxorni Qur'ana xaranken dangani an bitikindi. Walla an kandi ti xeeri nga bono. An ga ne bako sere na toru Qur'ana yankandiya. Kuri gan kandiya. I mar Qur'ana xare de iriya. Iri men cuni ige ɲe ga kebe kitta. Qur'ana xaranke bane. An ga na biti kurma ŋutu i na ti ti a daga na Qur'ana xara de sada nga yo kella de. I ma daga Qur'ana xara de, i daga huwa mundu sada nga yo kello na de, taxi ɲa ni gara gananga. War ni nta xarana xa ku. Soron xano kun xaranŋen ni kay nda yanqandin ta bane kamo hilli dana. Dingira nu ɲugoni. Walla 20 jine, ma 30 jine. Ay har Saudiya mamlaka, sun xasondu ku benu ga daga umura ŋa, sasa ŋa Yoruban ɲugonu ŋa lino ŋa ti kunna Qur'anan xarana soron ɲa da. Yani an ga sere ŋa li safi him bay daga ni xalisin kinu kenye. Ti ku ŋa taxuna Alkaba tete ŋa na Qur'anan xaranken dangani, tangana bure ŋa ben kita barke ŋarana kundo kundo. Tawaf kenu ku kolla na taxuno yere ŋa digamari na ti wa xarnan kenda. Ay goni ni ɲana mani sufahaw ni daga ni taxunde na me yori no kuyugo. Ti ku ŋa Qur'ana xarana no ŋa. Mamlakatul Arabiyatu Saudiya inta ken tan kinni kuy. E kunci mandi na me xaranŋundini Qur'ana ɲena hamini kunda ŋa to ku Qur'ana xaran keno xanne ɲe. O kuy gono ŋa do xa nta Qur'ana xarana. War nanga na sigi sere ŋa. Soninke ɲa ga na Qur'ana xaranŋe moxo, an ga tu nanti keni soninke ɲi. Hulane ɲa ga na, an ga tu nanti hulane ɲa. Bambara ɲa ga na, an ga tu nanti bambara ɲa. Ke da ko kuna ino xanne ɲa xarame de. Ken ŋa an ga na xarana ko a ga yanqa moxo mbiya. Ken ta, an ta tuyini nanti siran paso be na ŋa. Xa handi soro gona di ku ŋa na Qur'ana xarana ɲa xa ŋa nti anti na arabe ɲa ni war ni da xara a ga yanqa moxo mbiya. Ku benu hay kene ke yigonu ŋa inta moxo tu Qur'anan xaranŋe yimme ya. I xa ga i da ke ɲa tijara jagunde ɲa ni ke umra ŋa wanu ŋa umra mpaxatin pay ga tinto maxa ŋore kini kuy de. An ga na kine i wa so i na ŋi jimmen kamma na laxanjinto ha ɲaxondi. Xa fu ɲande i so i na ŋa na naburu ɲa raga ŋa. A ga i ga kebe ra geneya, mabla i ga kebe ra geneya, a ha sonte ɲeni siri. Batran xalisin tara geneya de. A sonte ɲeni. Yaxaru ku benu ga da umra ndono hajjanu ko an ga tu kun po gabe a di dina ke xano ɲeni xa ŋa ɲini nta yaxe tay. Inta gilli kun kun xannun du mene. I na raga na kun ŋa. Kun ɲugonu ŋa di a tini kota su i na Qur'anan xari dangani. Kota su ga di na juman ken kotan ke ken ni hitanay. Sun xason juma lagaren xa ga ken ni jagunde tana. Sun xason juma lagaren ɲande. Sirgabe da koda den xa xo an ken no sere ho inte ɲe gella gana nga hoy. Ona xaran ken dan posun to ga da xara sere tana da. Ken da ni mare ɲaxare da ko soro 10 de di xalisunun xara ga an ken ɲen sere lagare. Ina ke banda ko xano nga sasa. Ku beno hakene ke nge gane Saudi ano nga nga daga na ku koy. Hukuma nga nanti kuna ke golle ay reni raga. Nge gana ino su ni ko ino hukuma nga nanti ku beno hakene ke. Inda ba te ire he banda ko ɲe yere xadi raga. Idan, Qur'ana xaranŋen barajen ni ke yi, a na hanni ke yi. Sahih. Idan, ala kulli hal, arjanna soronta mani, soronta dingira bane, soronta dingira bane arjanna di, soronga me kamma kamma. Idan, an kompen na ŋuri, an arjanna kan na ŋuri kammunga, a sabu yigoni kan nan xaxay, Allan pinkonga, dallen ni kan nan xaxaya, sahante kebe gari, sahihainun pille di, Imam al-Bukhari ti, حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال: حدثني مالك بن أنس عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أهل الجنة يتراءون أهل الغرف من فوقهم كما يتراءون الكوكب الدري الغابر في الأفق من المشرق أو المغرب. لتفاضل ما بينهم. قالوا: يا رسول الله، تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم. قال: بلى، والذي نفسي بيده، رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين. متفق عليه. A ri nanti fare alayhi salatu wassalam a ti arjanna dunkonun ŋa, i kun ŋa ghuraf, mana ashabul manazil al aliya. Kun ŋa dingara uruginte dunkonu, i wa kun ŋa liya, koy duna di, i ga ŋarindini sane ŋa moxon be, sane ke be ga ni dagana ŋa. Al ghabir ni kannan xaxay, al zahib, sane ke be ga ni dagana ŋa, mana sane ke be ga latu. Shurahunu ɲugono ti, الباقي بعد انتشار ضوء الفجر. Sane ke be fajirin kuren bogen palle, fajirin kuren canken palle, sanu gona danga kun ŋa li kammundi ilati, lati, late. Idan arjanna dunkonun xaxa, i wa manini, i wa ghuraf, yani kuttuku benu ganta ke dingira uruginte ya, i wa dingira uruginte ke dunkonun payini kammuɲe di. Suna arjanna de xo mani, xo duna di ga ke sane uruginte hayini kammundi, kimba kanga walla ken kennan. Ke faren ti mani ni gi hayini kammundi. Ayan ke ɲimmenan payindi sankanconi gona dangana sigure. Gelli an ku hinen moxo ŋa masiro. A ta jinan nan killun toxa di kenga hanga utunŋendi. I gillu ŋa ni moxo mbe an ga ti kundu ta ŋa ni bako sera kunen ken daga. Ma ke ahe. Ken be duna dun cankanco ɲayi. Idan ghuraf dunkonu xa. Kubenu ga ma ke place kita kunni hayini kammunda xo duna dunkonu ŋa sane wurginto kubenu ga latu. I ga kammu late ke di, i gi haynana moxon be. I su xa na arjanna bane ke a noxondi. Xo na arjanna yurganten. Ke ga koni moxon be, nuxu be, farenti, mani sababu ni ke, suna arjanna din xa fasongontaxu be gi do me naxane. Duna di gollu ma ɲi bane, laxara kota xa gadi, telongontaxu ɲani, i dingiranun xa heti bane ya. I arjannan kanun gilo ŋa ken peti bane ya. Sahabanun ti, ya Alla xe fare, ke dingira be ha kene ka an ga da koni, kene annabi ɲimmu ɲanka dingira ɲayi, i tananta kiɲe ke dingira yi. Xe faren ti namu tongoni n kuna ti tunka ŋa, tunka ke be ɲonki ŋa ta kitten ŋa. Rijalun, yugu ani kuya, yana ndati yugu yaxaru me xanu ŋa, yaxaru benu ga golli. Sahih. Yugu ani kuya, amanu billahi, yani rijalun kon man tagliban, xele bunde yugun dangani. Yugu ani kuya, amanu, i tongondi billahi ti Alla. Wa saddaqul mursalina, i da xefarun xaxa, i da kun tongondi. Idan xefarun bane dingira he, yugu ani kuya, i tongondi ti Alla, i da xefarun xaxa tongondi. I mi wunya bata ɲirdunu ɲa gi maxa. I mi wunya, i ga tirin xisini xaburun kanu ndo hoynu ɲemmeni ti, wawla ligintaxu mundu nonga. I mi wunya marsa ke be ga konno da, xa da timalinŋe londa, xa na goy londa, xa na taxu, xa na kori me, xa na yirdu ɲa, xa na kaɲa kundu. Qiyaman kota fulana xa rondina arjanna di, ke digan xafu i mi wunya ke kamma. I mi wunya nanti yirdu yugano anda maxa lono arjannan xa, anta yirdu ke xarana tandu i na lo arjanna kundunŋa de, masere ana no i ga ke be xilli hoti hodo hoya, ma ke ɲa na kinanŋa na ka, yani, xa hayndi, a ga yimme na hay, billah alaikum, xa ga yimme na hay, ku ga soyindi soronŋa. Sayyidul istighfar pay kene, an ke, an ga xara nan ken pata minni ma ke, an xara moxo yere, walla an ga ŋalli kitabe godi, an ga wutuna xara, an ga xara na baraje ŋa ndangani, faren do an kutunŋa kundunŋa. E kundu an ŋu, an ga na ŋari kitabe ɲa di, walla an ga da ŋari kayiti ɲa di, an ga na wutuna xara. An tarno arjanna di ti ken sababu ŋa abada, har an ga na ŋumu ma ɲa xara, man nan kiɲe fulana yi, i wa ken toxo konni, ken ta ken toxo konni, kanne xa heti koy. Sahe, man nan kiɲe ke ɲa, an ga ɲini o dan ke na xane di, i na bane wara yere, i na bane wara doru, i na bane wara ke jamar xa doru, i na ke bane wara ke nokuya. An daga na yirdu ke wutu ke ɲa, ke ɲa ntini ti yirdu ke do barke kinanŋa. Ken paxa ta an ga na xara ta ŋarno arjanna ta sababu ŋa. Nxa madama an ga ma daga wutu ke ɲa ni ke be ga yirdu ke kinni, hara ɲimme bane a ga na xara kundunŋa, an ga na durusi, an na ŋumu ma ɲa konni, an tarno arjanna na hante, war na an ma daga wutu a kinna nan maxa. Faren da kan do an ga koni alayhi salatu wassalam, nanti ke do an ga, an ga ma daga wutu nke me maxa, walla Abubakar no ko ŋa an tarno arjanna. Muaza da xi daga na Yaman, yala ti do an ŋu gonano inda ga wuta ɲa maxa, ke ŋa inda ko barajen ti dangana di. Mus'ab bin Umair a ga da ri ti Madina, ken da ɲa me a Makka. Yala ta dangani, ke du an ŋa fulana no ŋa, xa a ga ma daga wutu Mus'ab ya ne Madina ko a ga nta ro no arjanna. Yala ke koni wa? Yani, xoron giri soyini me giji mun noxon di. An da seren panka, ken ni tonŋen, xa ta ga giji men da an ga soyini. Ken ni tolen ta xun ken panŋa de. Ku da soron ɲa han kanan ta ga giji men di nan coyya nan cagena laxanjintu hiya xon kamma. Har sanke ŋa ta xunu tanke ŋa ken barke mundunu. O xirisu kude, o xirisu kude. An ga ɲa tu gara kebe ɲa ŋa may ku gillan xirsey. Ku he so inan giji men ɲa di. Ay ŋa sen kullen di ko a saxan kamma wa so inan giji men di. Wala ga ɲinto a na ɲe sonŋa. Kan do an ga na no nanti ma an ga na wutu fulana maxa. Ken da kara i na ke wara batten di, ken da kara i na ke. I hilli xanta me ɲi dingira ŋa de i na bana walla no warni ken na daraja ɲa bonondi. Warna ho an kinni, ho kebe nda kinni ken xa, ken xa tina ti di ken ɲa daraja wurginte ɲe. Nda ho ŋari ti, awa, i na me kana ti sere go a di, a la yerdu ga kinni soro 10, sere go a di ken la kinni soro 10 bi he sere haqqe su ga linŋa da ti sasa i di ken ɲa ken ɲe. An ɲimme ga na ŋara, an ti noxo yi, yani, an ti noxo legana ɲimme yani. An ga du sinkin pi ke maxa ken tirindi. Dina ke ta gumance ho hanta ŋa la kamaŋa. Koro soxoru, do mutaka xoro hana mene xanne ke ma. An ga na ŋari giyambure. Ti ke wurginta o be hakene ke seren cunta ke kitta. Nan xaso i ɲa kinni soro 10 an xa sasa i ra irdu ke kinni seren cu sasa. Ke wurgintaxu be shexu nga da ɲi dangani ke kellanta ho konni. Hari ga ni remu kudi yaxu kudi yonku ke so a ra tara. Dangana kuro ke tara bonen giranga de. An godo bane an ga na ro ke tara diga, bonen giranga diga marandan koren cuya. Idan kerono ko hakirendi. Irdu ɲana ro, a na londini arjanna an ga na konin xa, an tanken na hana bara manna daga kati fulana na kinanga. Ko hakirante ko na no hakira bikinne ga nga garuna pakirendi. Faren do an ŋa kenta di. Alayhi salatu wassalam. No kuncu ko homante an ŋa wutu na ngolli te manina no ŋa an ŋarno arjanna ta sababu ŋa khairi mbane anadi. Idan yere be hakene ke ya ikhwani, nanti irdu ano ŋa an tarno arjanna mangana daga wutu serenyani ma serenyana kinanga. Ay gonu ŋa di kini ko tan kani amene. Inda kinne ga inan kunandina, kunanan tanta ba kodan ke killedi. An ga na buga da an na burun bonna da, an ga na buga da alle ɲugun kalla da, an ga na buga da alla garun bonna. Ho gabe hakke a kanne di, ti ga irdun kinna ga timbe i kuna. I kullan tabaka da, lingi de imbuga din ki kuna iran tabaka de. Sahi, ko de i men watu, i kitabu ngono, i kitabu ngin ke maxa. Ku be no hem pa konni, i kitabu ngin maxa, ken ta ko to ndi masala de ni menu tirndi. Aga hi ke kada haqiqan koni dangani na koni, ken ngan ke ma wutu abada. Moxo siri. Har sa ke ana no, i ga ke kunandiro ku mana mana xibaru. Duna i nan daga kane, tawhidi ŋa i nan canfi. Lewina bucunnu bay kene, i wa kara no ŋa tawhidi ŋa karna arni katiya, internet ndo honu ŋa i wa karna in kolla ŋa ŋuɲini wi dinan pamin. An kan na ku mana mana xibaru har sa. Taxu, ku a gara na irdu mundanga. Amma ŋar sasa imme jonga ti xir sukani lemunu ku gungo sasa lemunu kum bonoa. An ga sine mu ma ɲana leminen tarne, sine loxa, an ga ŋu ɲana ntaxa leminen ŋalli. Lemunu nda tawhidi ɲa hami. O ku fonnan ko wonta xada. A ga irdu ko o haju an taxa xadi. A wutunten da, a wutun dambalin juna xa xalle. O ko haju ntaxa. Lemunu ntaxa irdu ŋuttu. An ga balixa wuta nan xawa irdu ŋuttuwa. A gar hubenu kita xa tusi kungi jumun kamma, xa maxa ɲimme tampindo, o kulle munu xadim piya gummanda yaxari ma. Tan na xa dewrera o kun taxa irdu taxa maxa. Alla gana dunge xoni. Ken ke, ken digamen tano. Kunande ɲeni mene, a xi goda koni nda jamane, wati sere gwa na ta taxuna nangu. Ti kan na i gada kunande be wutu. Ken kamanta dangani ke kunande ni xafu ɲeyi. Ke kunande ba nga tanken da sarti ɲawti dangani. Ken koto ma gara, المسلمون على شروطهم إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا. Sharti ti ke, كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل وإن كان 100 شرط. Sarti su ga nta Alla kitaaben di xafu ɲaana, hari an ne kame sarti ya. Nke an kuna an ga yirdun kinni ŋa juman ne lenŋa ŋa na bugu, na burun nan palanki lemun na ɲa kundu, nda n ke ɲa, nda n ke ɲa, nda n ke ɲa, nda tu lenki xafu ɲaani gare ɲaani. N bugu yirdun di lenki nta, o honti nda na. Faren cunna ŋa daran pongu to kammu. A ga nuxusu alayhi salatu wassalam. Tawhidi ɲemmu ŋa nuxusu ŋa du kappe ya bu xanta di koy. Nanti daru nke a ɲi hitin xene doru ŋa yere. Umar radiyallahu anhu a ga sada ga silamaxunu a sa hin camunte ɲi koya. A ga silamaxu haxatin be mani ɲa, a hincamu koya. Nke a ɲaxari dunda hon lenkin bugu fasay. Sere tamboxanti ŋa koy. Lo sere min porse, mbugu lenki sere xaranten porsene. Idan, ke yagu be ga ŋa, ke kanne be ga yigonu ŋa, hoho nta bonno, na bure nta bonnan dangani. Lemme heti, har bane heti, Alla ga ma ke be ra kutu. A xo har an ga na toxo a di xa wa ɲaana. Maxa kanu te do ho gabe kandi, surtout yaxaru kuy ho gabe hay kanna ke ay. I ke amundin buguden xa kenu xa kanne ne ho har bane. Har bane an tan kitta, har bane. Alla ga ma ke be ra kutu. Ho ga dan kitta nan tan bugu yurdu ke de, har an ga n toxo yurdu ke de, ken ɲan kitta. Sahih. Idan, o maxa digame la tondi siri. Kebe hakene ke ya, irdun, Allanpin konŋen ŋa, a ken ni maniya, a ni lelundi ho arjanna noxondi, a wa seren ŋa arjannan kan ŋurugini kammun ŋa, a ɲaana sabu xa ga di, nan taxu dingiran ŋa, na ken mani, na ken moxon curondi. Sahih, idan lenko ɲa mundon daga kane moxo sirin xa digamen gilo maxa ko la daga ga di. Allamatu Sa'di ti, wa awsa, faren ŋo sele shakhsin, sere dangani, qad ata, ken kama li nasihatin, nuxudun xullaxu muranan dangani, wa qad kana, haqiqa ken kama ŋa ɲi, fi hamli shara'i, shari'anu liginden di, yajhadu, a ga tampini. Bi alla yazal, a wa sinanti a maxa giri, ratba, a xaye, lisanuka, an nenen ŋa, ti maniya ti Allanpin konŋen ŋa. Allamatu Sa'di ti hadhihi, kebe hakene ke ya ke nuxudun xullaxu, tu'inu, a wa demande ɲaana, ala kulli al-umuri, hinun cusu komanten kamma, wa tus'idu, a wa wulalinŋintaxun xa ga ɲaana na garamajigaxun girindi bakkanu. Idan keno ga da fayida hana be xara. Fayida hillandi, wa akhbara, a da xibarinde ɲa, anna dhikra, nanti Allanpin konŋen ŋa, gharsun, ken ni lelundi ho ayi, li ahlihi, i dunken dangani, kan dingira ya. Yala duna da na bure ɲanga bono wa, mate ɲanga bono wa, la. A ni lelundi ho a dangani kan dingira ya, bi jannati adin, ti taxe ŋa arjannan kanun ŋa, wal masakinu, a do taxu dingiranun ŋa arjanna de, tumhadu, a wa ɲaana sabu ya, na kun xaxamani, na kun moxon curondi. Walakin an ke ŋa na ko nanti na, wal masakinu, taxu dingiranun xaxa, tumhadu, kun moxon ŋa sirono ta sababun ŋa. Bahinde ke mana ni kan nan xaxa ya, mana moxo siro, tuhayya'u wa tu'addu wa tuzayyanu. I wa kun moxon curonni yamba ti maniya ti a sababun ŋa. Amma ŋa na sugunu haxati su, maxi ɲa sukunun ŋa, n da ken kona ga dangandi. Sahih, maxi ɲa sukunun ŋa, o gi xarana moxon be i xara ken ɲa moxo di. Wa awsa li shakhsin qad ata li nasihatin, wa qad kana fi hamli shara'i'i yajhadu. Bi alla yazal ratiban lisanuka hadhihi tu'inu ala kulli al-umuri wa tus'idu. وأخبر أن الذكر غرس لأهله بجنات عدن والمساكن تمهد. Yani, i do ɲamari a nanti, o na konnen ga bondi nanta durusen nondini ma. Sahih. I do ɲamari te ya nanto. Yani o ga na ti i do ɲamari, wa xenu ɲa n do ɲamari. Nanto na baytan kanu ko konnen ga bondi, a ɲaana sabu. Suge ke koni moxon ŋa, yani nazmu ke koni moxon ŋa na ken newndi dangani. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.